Teteh nggak ngasih apa-apaan. Marah. Nggak mau dia. Ngasih apa? Tahu kali. Oh, bawa. Nih. Ini kan masih makan itu apa besar Kacangnya itu teh si minum ya. oh iya belum lihat siang Aku pengen ngecek jadi aku giniin. tidak ada apa-apanya tuh kak kemudian nggak mau tapi dia marah Ih mama. jadi aku kebuka mulutnya juga kebuka ada kacangnya ya coklatnya ya di sebelah kanan.